ekhonza uThixo lowo uyawuphoswa bobuncwane bolawulo lukaThixo. Iba benobuchule butshweme kuzibhalo. Ndizawubeka umnwe ngenxa yokubude bala vesi ndithi ngokunjalo ke nomntu ophunguzayo ekhonza uThixo uyakuphoswa bobuncwane bolawulo lukaThixo. Kodwa nguLuka lona usibalisela apha Rhamente. uLuka okwanguye nomvangeli, abanye bathi ikwanguye nogqirha. uLuka ongumhlobo kaPawulos. uLuka apha Rhamente kusemveni kokuba kusandongena ingwevu apha ebizwa ngokuba nguTheophilus kwenye yesejari zakhe. Wathi xa uLuka eyibhilabhila le okanye exilonga le ngwevu le, waqaphela ukuba uLuka le ngwevu igulela usindiso okanye igulela ukwaziswa. So ndivumeleni Rhamente ndithi uLuka ushicelela le gospel yakhe ngokwenjongo yophilisa le ngwevu nguTheophilus uLuka. Kodwa ke ngoku apho sikhoyo Rhamente silapha kuchapter 9 xa uYesu esuka kwelaseGalili esiya kwelaseJerusalem. Kodwa ngenxa yoba indlela esuka eGalili kwanyanzeleka ukuba uYesu athathe indlela emfitshane agqithe apha kwisizwe samaSamari. Kodwa Rhamente evuma ukuthandaza, eyona nto yenzekayo apha, uYesu akavunyelwa ngamaSamari ukuba anyathele emidini yabo. Sizokhumbula kaloku Rhamente isizwe sakaJuda nesizwe samaSamari zizizwe ezinye eziya ezisuka kumhlaba wakaSirayeli. Kwathi xa kusweleke ikumkani uSolomoni kwanyanzeleka ukuba ezizwe zisplite out bazalwane ngenxa yokholo bazalwane. Ngoku uYesu xa enyathela apha bazalwane uthunuka amanxeba aselepholile. Kodwa eyona nto iqaphelayo apha Rhamente uYesu xa ndizawujika bhutshelwe, eyona nto iqaphelayo apha uYesu uqaphela ukuba abafundi bakhe Rhamente bathatha umsebenzi kaThixo bafuna uwenza ngokwabo Rhamente evuma ukuthandaza. Ubabhaqa besithi, Nkosi sithulule umlilo osuka emazulwini khona ukuze batshabalale emveni kokuba engamkelekanga apha kwesizwe samaSamari. Wathi uYesu bazalwane khumbulani kaloku unyana womntu akazange azotshabalalisa, kodwa yona nto azoyenza unyana womntu uzokusindisa emhlabeni. Baguquka abazalwane bajonga kwenye idolophana, bagqitha kwenye idolophana abazalwane aba. Kwakho umntu wathi kuye, Nkosi ndicela undenze umlandeli wakho. Watsho lo mzalwane lo. Wathi uYesu xa emphendula wathi kuba intaka nempungutye zinezindlu zazo, kodwa yena unyana womntu akanayo nendawo yokulalisa intloko. Kwazaliseka laa nto Rhamente ithethwa sisibhalo ithi unyana kaSirayeli akozeli akalali. Ngoku umnika i-assurance ukuba xa ngaba ufuna uthatha uxanduva ukuba ulandele uYesu kuyadingeka ukuba uzazi uba awuzoba nexesha lokuba uphumle. Kufuneka uqala ufezekise umnqweno uqala ngoba ungumthunywa kaThixo automatically. Bazalwane wathi omnye kuye, khandiyeke ndizawuba nguye umlandeli, khandiyeke ndiqale ndibulise abantakwethu. Wathi omnye kuye ukuba khandiyeke ndiqale ndingcwaba ubawo. Wathi uYesu xa ethetha ukuba osukuba ebheka ekhonza uThixo lowo uyawuphoswa bubuncwane bolawulo lukaThixo. Ubhaqa abafundi bakhe abaRhamente xa ndizawuhlala phantsi uYesu ubabhaqa ukuba abafundi bakhe baphazamiseka zizinto ezingenamsebenzi. Balibala nale mission bayizeleyo ngoku emhlabeni ngoba balibele uba bangabathunywa Rhamente. Kodwa eyona nto ndifuna uyithetha
uyithetha apha zitrials ndifuna ukuthi ukuba masingalibali eyona nto siyizeleyo ujoyina apha le movement ye-Wesley Gift singaphazanyiswa zizinto ezenzeka apha ngoba ebekhe wathi usistambisa la crowd siyibaleka ngaphandle ikhona nalapha ngaphakathi. So therefore funeke ke ngoku sizame singathintimiseki zezonto rhamente kodwa elona nto ndifuna uza nayo ndifuna uza necebo indlela yokuba singaphazamiseki rhamente kodwa elona cebo ndiza nalo xa sifuna ungaphazamiseki rhamente kudinga ngokuqala sithi sikhumbule ukuba elaa xesha sasijoyina le movement yayintoni imishini yethu. Indawo nomntu yona inazo iziphazamisi kodwa funeka simane sikhumbule umane uba nexesha umane ucinga ngemishini yakho. Ucinga ngemishini yakho ungaphazamiseki and kunjani njengoku xa ngaba umane ucinga kufuneka ke ngoku umane uba nexesha ukuba uthethe noThixo uthi Thixo ndoyisele kwezinto. Akwayisele uThixo kwezinto ngoba i-problem siphazanyiswa zinto ezingenamsebenzi. Lisaba khona ixesha lokuba bahambe bayongcwaba babo wabo. It's not like kuthi yes abazuyo bangcwaba babo wabo kodwa okwangoku let's achieve the mission first. That's what yes into afuna uyithetha ngeyona nto ndizoyithetha apha zitrials ukuba mas-achieve imission apha singaphazamiseki rhamente. Eyona nto yesibini kudingeka ukuba ke bazalwane singatyi yonke into le sibe nexesha lofasta. Sifaste rhamente. Sibe nexesha lofasta rhamente. Singatyi yonke into le. Zininzi ke indlela zofasta kodwa andizuthetha yonke into siyayazi uba kufastwa njani rhamente. Siyayazi uba kufastwa njani. Eyokugqibela xa ndizawuhlala phantsi singalibali ufunda izibhalo because this is the only way uThixo Butshweme acommunicate ngayo nathi. Ucommunicate ngezibhalo uThixo so sifunde izibhalo ngokwenza loo nto izawusigcina loo nto singaphoswa lulawulo lukaThixo rhamente. Singaphoswa lulawulo lukaThixo so yeyona nto benzoyithetha le namhlanje singaphazanyiswa zinto ezingenamsebenzi. Zininzi iagenda apha enqombini oba zilapha kule movement kodwa thina funeka sizame ufocus ube nexesha lokuba ucinga uba yintoni into endandiyingenela apha. Yeyona nto ndifuna uyithetha le namhlanje phaa kuthi Bhutolo phaa uqoboqobo. Yabona xa ndizawuhlala phantsi kuba namaxesha phaa Bhutolo angaphumi amanzi ezitephini. Angaphumi amanzi ezitephini kodwa ikho imini angaphumi amanzi ezitephini umakhulu wam wathuma udadewethu ukuba makamenzele iti. Kwanyanzeleka udadewethu ayokha amanzi edamini. Wathi xa ekhala amanzi edamini udadewethu wafika wawabeka etafuleni wabuza umalethu ukuba kutheni ungandenzeli iti Linomthi. Wathi uLinomthi impilo yakho ukuba makhulu la manzi la anonojubalala andizukwazi ukwenzela iti. Wathi umakhulu wam ukuba Linomthi jonga kum ndizokunika icebo lokuba ukwazi undenzela la manzi. Ukwazi undenzela leti ungaphazanyiswa ngonojubalala. Iproblem yethu sifocusa kwingxaki silibale nayo Thixo. Yona nto ndifuna uyithetha le namhlanje mawasanele Bhutshweme lamazwi uYesu Kristu inkosi yethu. Amen.